Lea yo? Iyo. Kau nan mangunjang aden patang kan? Woi, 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 woi! But if you close your eyes. Banyak. Kau Melea yo? Minta password wifi yo? Hotspot, hotspot. Ah, minta. Oi. Oi. Lea, kau rancak. Lai nio kau den halalkan? Ang sangko den babi. Kau Lea yo? Iyo. Den ramal, awak beko sobok di kantin. Tak mungkin. Soalnyo den poso Senin Kamis. Kau Milkita yo? Mano den gulo-gulo? Lea, kau rancak. Tapi banyak kutu. Dilan, dima ang? Den litak. Jan makan, beko batambah barek badan kau. Bia den se lah. Kau Milea yo? Iyo. Kau nan mangunjang aden patang kan? Woi, woi, woi! Woi, woi! Kau Milea yo? Iyo. Kau Elam Sarawa yo? Kok ang tahu? Tu ha, baliak. Den ramal, awak ka sobok di WC. Den ka mambarasiahan. Jan, bia den se lah. Ang dak akan kuaik. Kau Milea yo? Iyo. Den ramal, awak beko sobok di rumah. Tu nak iyo, ado kakak mah. Kau Milea yo? Iyo. Den ramal, awak beko sobok di sekolah. Tu nak iyo, awak sekelas mah. Kau Milea yo? Iyo. Tolong angkek sepeda ciek ah, ban bocor. Deh, ang lah nyusahan den, den. Kau, eh, kau sia yo? Milea. Den ramal, mau dak lamo leh ro. Kau Milea yo? Iyo. Capeklah, bel lah babunyi ah. Kau Lisa yo? Eh, Milea yo? Iyo. Den ramal, apak kau Udin kan? Kok ang tahu? Amak kau Suna, abang kau Kono. Kartu keluarga awak tingga di fotokopi. Melia, kau rancak. Tapi den alun mancintai awak lai. Mungkin sore. Kini kan lah magrib. Eh, bisuak sajo lah. Bisuak kan libur. Oh ya, nak. Dilan, tugas ang lah siap lun? Alun, tugas tu payah bana. Buek sajo lah dek au. Bisuak den salin di sekolah. Hei! Sekian sanak video parodi Dilan dari kami Pinang Dibalah Duo. Terus dukung kami dengan caro sanak klik tombol subscribe, like, dan komen. Tapi sabalumnyo kami mau kasih ka Uni Lisa yang lah mambantu kami dalam mambuek video parodi Dilan ko. Sanak-sanak bisa subscribe ke YouTube channel, apa namonyo ni? Lisa Semot. Lisa Semot. Beko linknyo wak taruh di deskripsi. Oke, sanak. Sekian dari kami, Pinang Dibalah Duo. Ciao. Action. Kau Melia, ya? Iyo. Kau nan mangunjang den patang, kan? Nangis tu. Action. Kau, eh, kau sia yo? Wih. Kau Melia yo? Iyo. Eh, kau Melia. Action. Melia, kau rancak. Tapi den alun mancintai awak lai. Mungkin sore. Action. Dilan, tugas ang lah siap lun? Keep bro, keep bro. Gadang suaro ni siapa ni? Action. Dilan. Mamakiaknyo. Cut. Alun, tugas tu payah bana. Buek sajo lah dek au. Bisuak den salin. Keep bro, ulang.